នេះចាកម្មវិធីបានលើកយកតទៅជាមួយនឹងការប្រើប្រាស់ជាមួយនឹងឱសថចាពោលថាបើយើងប្រើត្រូវអាចនឹងជួយសុខភាពថាប្រើក៏អាចនឹងប៉ះពាល់ទៅដល់សុខភាពផងដែរតើអរិយាប័ត្រយ៉ាងណាសម្រាប់ការប្រើប្រាស់ឱសថសម្រាប់បបោពុជីវរដ្ឋថាតើលោកគួរតែយល់ដឹងទៅលើផ្នែកអ្វីខ្លះដែរលោកគ្រូ ជារឿងត្រឹមត្រូវគឺថាដូចសេចក្តីផ្ដើមរបស់កញ្ញាអញ្ចឹងគឺថាការព្យាបាលការប្រើប្រាស់ឱសថវាមានផលប្រយោជន៍ប៉ុន្តែបើសិនជាយើងការប្រើប្រាស់នឹងវាមិនចំគោលដៅវានឹងមានគ្រោះថ្នាក់ដោយអាវុធមុខពីរអញ្ចឹងជាគោលការណ៍ការព្យាបាលដោយសារការប្រើប្រាស់ថ្នាំជាទូទៅគឺត្រូវតែមានវេជ្ជបញ្ជាអានឹងជារឿងធម្មតានេះជាក្បួនខ្នាតណាប៉ុន្តែលើកលែងតែការឈឺចាប់ សំដៅដែលជំងឺមួយចំនួនទូទៅដែលវាមិនចាំបាច់ធ្វើការវេជ្ជបញ្ជាទោះជាប្រទេសណាក៏ដោយអ្នកជំងឺក៏ថាអាចក៏ទៅទិញថ្នាំផ្ទាល់ទៅតាមឱសថស្ថានឧទាហរណ៍ថាថ្នាំបំបត្តិការឈឺចាប់ទិញទូទៅយ៉ាងណាដូចជាក្បាលអីចឹងអាចនឹងទៅទិញថ្នាំទៅតាមឱសថស្ថានដោយមិនបាច់មានវេជ្ជបញ្ជាក៏ប៉ុន្តែជំងឺដែលភាគច្រើនជាទូទៅភាគច្រើនគឺថាវាមានឫសគល់វាមានមូលហេតុវាដែលអាចធ្វើឲ្យមានការវិវត្តទៅរោគបញ្ហាផ្ស
đất nằm bay về chạm đất đo nở ca về chạm chia nằm bay ở nhà chỉ người pra ở sát trầm thơ tam các buồn khan và chạy cái thế nằm bay chỉ viên cầm ói về miền phao bị bã này ca pra năng và vì bố tha vì chỉ dân dân sọc ngày như cái tha chỉ tu tới cái tha mà chấm nốn cái quạt miền ca kết cục bị sọc phía bảo quạt dân quạt trơ tài từ đầu về chạm mặt đất chấm niên rồi co về chạm mặt đất tu tới của ban nằm bay prak sa nắng bị kêu chạm bón nắng nằm bay phía ba lại trầm thơ mà chấm nốn thông tiết chỉ tu tới là sọc dưỡng cái tha sân là tham bị trào thôi đại quạt nơi tài từ tỉnh tham to phía ở sáu tháng nè pra tham to khnề nè to khnề mà tha nè khla quạt phở tham nâng sưu thủ sra đó quạt phở to tiết tới nè khla cứ cái ban tới chuột cho mui bây giờ mình đang đại kịp chia ban đây còn thà chỉ người quạt phải hai khnề quạt có do à bây giờ mình chia nâng tới từ tinh to từ tinh cho mui kia mình anh đài chắc nói ở kết ban kết thà quạt nâng chữ được khnề ở chuồn cá còn miêu rồi nhà phải khnề đấy và nói chỉ người ai không khnề ai tha sát thanh phiệp quạt copy nè mồn đời xa tại nè một chỉ người muốn quạt ở miền bắc hải khởi bình trừ nâng tại quạt ở miền chỉ người xây thiết đôi chỉ người soi tầm lòng nôm đấy chỉ người pe chỉ người lại nè tầm lòng nôm miền hải đôi chỉ cá prapratham là miền nơi lơ bây giờ mình chia bọn nè tìm mối nữa vì ai nâng thôi miền cổ thạ đó nè tìm pì hay chỗ nào quạt phở tam chẳng quạt ở miền bắc hải thế quạt thà chỉ người phải nè đôi nè chưa đập phở tới khi cầm nó tháp phở mà tất đập ngay quạt chưa tập phở chuẩn cá nâng phở tam kỳ tam anh là chăn nam mà chăn nam pi chăn nam của miền nè anh nâng là gì phao bị bạn thôn thường hay phao bạn nâng vì anh chân gì bàn hải là cứ vì anh ở miền bàn hải khổ thân tự lực khúc sợi riêng mà dừng miền gặp bè miền thlam miền tâm rong nôm miền chăng miền bắp bon tơ sai sa sắp lại sắp giang miền bè khác cứ tha anh sập đòi mình đang khôn đòi mình đang buồn hại rồi sao lại bàn hải nâng vì chúng rồi đường bè nhé chăng anh nâng miền bờ chôm thôn thường đại diện của đại gia bà ra mà bàn hải này จังมีนัยทาสําหรับอาการปราอสนั้นคือអាចបំផ្លាញខ្លួនយើងអាចបំផ្លាញខ្លួនយើងបើសិនយើងប្រើត្រូវគឺវាល្អហើយទោះយើងប្រើត្រូវក៏ដោយនៅតាមគោលការណ៍វិជ្ជាសាស្ត្រនៅមានអត្រាមួយចំកម្រិតភាគរយទឹកទុយណាមួយមានអាការមានដែរបញ្ហាប្រឈមណាអានឹងយើងបានជាបាទត្រឹមទៅតាមគោលការណ៍គិតពីរយៈពេលគិតពីកម្រិតឋានៈហ្នឹងក៏ប៉ុន្តែចុះតម្រុំអ្នកដែរមិនបានគោរពគោលការណ៍នឹងទៅទិញឋានៈដោយខ្លួនឯងណាយកឋានៈគេប្រើដោយខ្លួនឯង มันเกิดปิริยะเปรปปันนานะมันนําทรวนอ้ายมีជំងឺឲ្យអានោះវាវាប្រកានគ្រោះថ្នាក់នឹងគេថាវាគុណច្រើនដងជាងទៅទៀតណាអញ្ចឹងបើថាមានពេលខ្លះគេថាយើងអាចបាត់បង់ជីវិតដោយអត់ដឹងមូលហេតុចា៎អញ្ចឹងមានន័យថាភាសារបស់ចាស់លោកចាំដិតមានន័យថាសម្រាប់របស់ពុទ្ធបរិយដែលលោកប្រាថ្នាំនឹងគួរតែចាំបាច់ត្រូវតែទៅជួបជាមួយនឹងគ្រូពេទ្យជំនាញសុំការ ថាតើពីគ្រូថាតើយើងគួរតែទិញថ្នាំណាសុំជាវិជ្ជាបញ្ជាពីលោកវិជ្ជាបណ្ឌិតដែរឬទេឬមួយក៏យ៉ាងម៉េចដែរដូចជាជាជាជាបាទជាគោលការណ៍វិជ្ជាសាស្ត្រណាចាគឺថាអ្នកជំងឺមិនគួរនឹងប្រើប្រាស់ថ្នាំទាំងឡាយណាដោយមិនបានពីគ្រូជាមួយនឹងវិជ្ជាបណ្ឌិតបានទេអានេះជាគោលការណ៍គឺអញ្ចឹងចាមិនគួរនឹងប្រើប្រាស់ថ្នាំគ្រប់ប្រភេទទោះជាថ្នាំនឹងក្នុងកម្រិតអីក៏ដោយមិនគួរតែប្រើដល់ខ្លួនឯងទេគ
ហើយវាជាបញ្ហាអ្នកជំងឺផ្ទាល់ហ្នឹងណាជាការព្យាបាលឬក៏មិនមានពេលខ្លះការតែពិគ្រោះហ្នឹងមិនមែនចាំបាច់ថាត្រូវពិគ្រោះអ្នកជំងឺត្រូវទទួលថ្នាំពីវេជ្ជបណ្ឌិតទេមានថាពិគ្រោះដោយមិនមានប្រើថ្នាំក៏មានដែរណាជំងឺខ្លះមិនកំណត់ថាចាំបាច់ត្រូវទៅប្រើថ្នាំទាំងអស់ទេមួយចំនួនទៅក៏មិនចាំប្រើថ្នាំដែរណាព្រោះជំងឺវាមិនមែនសិតត្រូវការបញ្ហាទេណាមានថាវាអាចកើតមានប៉ុន្តែវាមិនមានផលអាក្រក់ទៅដល់
tay cái mười khơi đặt đom slow tay ấy nướng cô cái mình chỉ chăm bay giờ bị chơi nhiều thôi đó nè rằng ở giờ bây giờ thả đom nó bị slow thế nè anh đang bị chậm rồi chứ khi mình thấy bây giờ chăm bay prà thầm lại nè anh đang biết thay giờ đường mùi thông đom đầy phong chứ bảo tụi mình จ้ะอันนี้ខ្ញុំមិនសាឃើញសាឃើញមកពុកប្រជាប្រដ្ឋមួយចំនួននៅពេលដែលគាត់កើតជំងឺអេតិចតួចឹងគាត់តែងតែទៅប៉ាម៉ាស៊ីហើយឲ្យគ្រូពេទ្យផ្សំថ្នាំដែលគាត់រៀបរាប់ពីអាការៈជំងឺគាត់ថាគាត់ឈឺចេញចេញចេញចេញចឹងផ្សំថ្នាំមកវិញតើសម្រាប់បើកាធ្វើបែបនេះតើត្រឹមត្រូវដែរឬទេអឺធម្មតាមិនមែនជាគោលការណ៍ទេមិនមែនជាគោលការណ៍នៃការព្យាបាលទេណាពោលថានៅតាមអសរដ្ឋានគឺគាត់មានតួនាទីសម្រាប់លក់អសរទៅត
đôi khi paracetamol rồi ấy có anh đừng lộ chun bàn này đòi mà chăm mình bệnh chạm gì đấy và tay bởi tháng năm xây xây thiết là cơ thể chỉ cao chỉ ba mà mình chỉ cao chỉ ba rốt sinh nhà thì chỉ cao chỉ ba miền lạc cái nào cơ thể mù là hai chỉ cao chỉ ba tam lạc cái nào chỉ sạc xây xây đó mình cua anh lộ thì thời gian mình bệnh chạm gì anh nói là chỉ ba nhà đấy ba mùi bình tiệt anh nhớ nhung mà xa hơn nơi về để tập xong tháng năm để tới ta mà ca ra đây nhớ nhung chuẩn bị chung cả lưới đấy hạ bây giờ chỉ hơn tháng năm class xong mà còn ti tháng năm class tiết tới ở lục hủ pet để qua xong nó còn tra anh ta ở nâng viên miền ca khóc lại pi ở dòng bệnh đây tới cả buồn ở pet đó đấy ca para tháng năm ca para tháng năm cái tham biên đây thà ca para tách bị tra anh nhớ mình cứ thay chỉ bàn hà để áo cái miền cô ca để ca phía bao về chân bộ tháng năm khác cái thời gian chị ba rốt sinh nhà mà thay cho mỗi năm một hạt đấy rốt sinh nhà cái chị ba đôi khi là những người cái đại khôn những người miền ca chưa chọc chấm cái thời gian phở tháng năm mà bắt ca chưa chọc chấm và thay một tiền tuần tâm nên những chị ba là một hạt bảo biến đấy đấy những tháng năm bị ai miền tràn đại và thay được trong giấy những chị người khác ai chập làm chị ba đòi trầm tay bị cua chị bó ao chị bó đấy lực thực chân là chị ngứ chị ca sạch chập pì mình prà tham sát thôi đó ai tập prà tham mùi mốc pì mốc bay mốc anh em thằng si song đôi tam và phê chừng người đây bà sân này chừng người mũi quạt miên ông bà thạc quạt miên chừng người tận ai phong quạt miên chừng người lưỡi chiêm phong nè quạt miên chừng người lưỡi chiết khang phong mà cái chọc cho mùi phiền nước trong trong vì ai miên tràn tới chơi nắng đấy nắng mình chẳng phù kim miên cô ca bà kê thà cái na nè chừng người nâng pì để quạt miên chẳng cứ thở phở tham ấy chẳng pì khác vì ai mình tay tay ai à panh hà nắng chúng có thọp trong trong cả đấy mình ta nên sọc giếng đi và dành giếng group cô ca thầm thở đấy nè nên sọc kế của nhau đấy ở tầm miền chỉ người chán cho nó ai đọc một chỉ đọc một cái phần tay chỉ đứng mười cầm rò tay tay cầm nọ cho bà lo một pí và phía chỉ người nào ta ta cua phở tham và màn mốc để ta mà ra người ta cua ca và biết đấy nhưng mình phở ta mà bây giờ người khơi này thì ta tôi chỉ muốn nên là chỉ người để chán nước bê khác có thời nhâm tháng năm chán chả đây cả lòng mau có thọ miền ở group em mà chỉ muốn lục bàn là lực lang thang sớm đẹp ca nhắm cứ cầm nọt nhắm tập bay một tì hay bật lơ biến đi ai những thua nhẹ chúng người thua tốt rồi mua cầm miên pành hà ở vùng xinh xinh ta chỉ cao vẫn đạt được tiền vì mình chỉ chồng chỉ trời được ngọt thế bà sinh dương thua tam cô ca nó được khiêm nhường cho nó nhẹ chúng khác đây mình bay prà nắm nhẹ chúng khác prà tham tầm một rồi có pin một lần chẳng còn tai ở đằng thà tai chỉ người nướng việc chỉ bà nướng chồng cô đa người chỉ người tí mũi cái thà rốt sinh nhà chỉ người nướng hay nâng ca vừa rung thì chai chỉ người nâng thà ta chỉ người nâng mẹ ọt bởi thà chỉ người nâng cứ về miền có buồn về hải chẳng nhưng mình ăn vậy thà mà một pi một bình một màn thì cứ xì xong đôi thà ta của phê chỉ người dậy nâng cả nhà chỉ người dậy cứ miền cua ca về màu ca cua ca này ca chỉ bà màu ấy chẳng mình ai cầm nọ thà mà một pi một mà crop pi crop bà này nâng đấy còn tai trơ tai cầm nọ ca này tách ca này là buổi thao và sân chia và tam đi chăm thọp cả lõng mau miên này chúng người mới chấm đốn quạt nhám thanh nằm nhám tràn thưa vợ riêng cai quạt nước hạ bay đôi chia ở bên xong chúng mới đừng ở đây thời chúng mới đừng thanh nằm đừng tới tới chia quạt thời lạp đồ trước và to quạt nhám thanh nằm chờ bây giờ nước vì anh bạc buồn và nước vì miền chơi đài vì miền chơi đài nữa cả nhà người thà chạy tàu thì muối người thà thanh nằm khác người thà này chứ ai mình miền cầu thanh thế người thà cả nhà dừng prà tới người thà มีเพียบเหมือนซอมละอ๋อขณะยิงปลามาเรียดนั่งไอซ์โรวิงอุทธรณ์ยิงเพื่อทำสายเนี่ยนะ
thanam antibiotic đại dương phơi thanam sầm lấp nero chẳng chôn na nè chừng như prata mi aram thanu chi chong cuột thình thường vườn một cái giống nè bớt sân chi akara năng tinh tuy mình chỉ pành hà thế công năng có sro bình nè bớt sân chi akara năng miền phía khang đáy và bạn tróm hiện thời thì mình cao pháp đồ pành hà kí aram thanh thanam đại kí prata nếu bây giờ thanam năng về miền pành hà từ lử tầm rong nôm từ lử thlam từ lử gấp bia hay dương đằng thà cọt mình chỉ người đằng anh em là chỉ pành hà nè nè chỉ người nên cọt gặp bông phật thanam ấy kia miền thanam gặp bông tam đi cọt chiêm thanam ni thanam nút hay thanam để dương phật cầu nữa vì ai đừng có pành hà từ lử thanam để kí chặt chúng nó thanam kí chặt kí phật mình miền pành hà miền sáu tập phía bắc gặp ở đây nếu bây giờ dương phật thanam cầu cho tới vì ai bằng can paul xem xem từ lửa thanam chả chẳng phải ai chân chịu tập phật mà lo anh em sẽ chỉ pành hà chẳng hạn cáp chỉ ba chỉ người mui chỉ tu tơ chỉ cô cá cứ thà chỉ thời đời squal chỉ người nó chữ ấy hỏi nè chỉ người châu mà bà chỉ bàn ở đâu nè chữ ấy hay còn miên chỉ người dạy cả hay cá prà thanam năng miên đấy cả là bay mưa tới là bay thằng thay thằng tá dân cua prà thanam ấy ban prà thanam ấy ban cua chi biên thanam ấy là bay còn miên pành hà đấy chỉ cá cua cá này cá chỉ ba chỉ người có đời swat tập hiệp จ้ะហើយមួយសំណួរទៀតជាចំនួនសំណួរដែលឆ្ងល់ខ្លួនឯងតែម្ដងដោយសារកន្លងមកធ្លាប់មានអ្នកជំងឺមួយចំនួនគាត់គិតថាឈឺគាត់អត់ចង់លេបថ្នាំទេគាត់តែគាត់ក៏បាយចិត្តចង់ចាក់បាយចិត្តចង់ឲ្យព្យួរសរោមតែសម្រាប់លទ្ធផលដែលយើងទទួលបានសម្រាប់ពីការចាក់ថ្នាំឬក៏ពីការព្យួរសរោមនឹងតែវាមានអវសិទ្ធភាពដូចជាការលេបថ្នាំដែរឬទេបើសិនជាជំងឺនឹងវាត្រូវការ จ้ะเวทการเพอสรงบ่ซั่นเวจําบ่ายเตเพอให้วิชีมาดูเตอันนั้นเตเพอนะอุทธธานะจึงมีเพิ่นอาจจะรีรู้จานบัดจิตตึกจานอันนั้นคือวิการเพอสรงบ่ไทม์ដើម្បីប៉ះបើនៃការកង្វះចិត្តទឹកវាមិនបានទេនៅពេលដែលយើងហូបអត់បាននៅពេលដែលគាត់ក្អួតគាត់ក្អួតណាគាត់ក្អួតដាក់តែក្អួតហូបតែក្អួតណាអានឹងហូបតែក្អួតទៀតអានឹងគេត្រូវការបំពេញចិត្តទៅបន្ថែមតាមរយៈការចាក់ហ្នឹងចាអញ្ចឹងមានន័យថាជំងឺហ្នឹងមិនមែនជាជំងឺស្រាលទេយើងត្រូវច
chỉ cua cá chỉ tôi tới vì mình chăm bánh nhé vì mình chăm bánh thì nhé riêng cua tại prà chỉ tham crop bị lọ chiên tham crop tham chắc và sân chi chỉ người nuôi thử phơi hơi về phần bánh này tham lại phải cho tam sài chiên phải cho tam sạch đống về lươn chiên bị lọ chiên có bản tay và sân chi chỉ người nướng vì mình chỉ chăm bánh mình toàn thử phơi tham ăn đông thế riêng phơi lại tham crop bị lọ chiên là sai thì sai tại thì muối vì mình làm lại tại chiên phong thì biết đại dòng khăn phát đại cụ về khai nhé cứ crop thân này cả prà này cả chắc vì anh mình chỉ protein vì anh mình sẽ nướng ăn nướng hay là chỉ rừng mùi mình là để ăn chớ mà đấy chứ mà tha chỉ cô ca cái tha ca prapra tham crom chả nướng vì miền cái tha quân bây giờ bị đôi thực nghiệp đấy bà con là ở vậy để miền sài gòn thì là ó có cua thì phở tham crom chỉ viên cả phở tham chả nướng mà chỉ bán nữa và bớt dần thì thời trăm bánh hay ăn nướng chỉ rừng thom ăn thì buồn khăn cái thời tập ra rồi đấy và จ้าอรคุณจรานโลบ่าประจําระดับบ้านจํานายเปิลเวลาจ้ามีดํารายចូលรวมในក្នុងកម្មវិធីក៏ដូចជាចែករំលែកនៅបបពិសោធន៍ទាក់ទងជាមួយនឹងការប្រើប្រាស់ជាមួយនឹងឱសថចា